Мэҥэ Хаҥалас улууһугар иккис сылын тупсаран оҥоруу сыла биллэриллэн турар. Улуус нэһилиэктэригэр ыаллар тэлгэһэлэрин саҥардан, үүнээйи, мас арааһын олордор буолбуттар. Дьон кыра да тутуу, уларыйыы, бэйэ олорор эйгэтин тупсарарын өйдөөн дьаһанар. Корреспондеммыт Зоя Герасимова Табаҕа нэһилиэгэр тахсан, нэһилиэнньэ олоҕун дьаһаҕын кытта билистэ. Табаҕа бөһүөлэгэр олорор нэһилиэк биир саамай активнай, атыттарга үтүө холобур буолар чөл олоҕу тутуһар, 33 сылларын эйэ-дэмнээхтик эн-мин дэһэн олорор уоллаах кыыс оҕолоох Макаровтар дьиэ кэргэн үс сыллааҕыта уруу тэриммиттэрэ 30 сылларыгар дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Михаил Николаевич олоҕун аргыһыгар Елена Иннокентьевнаҕа сахалыы балаҕан тутан бэлэхтээбит. Аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттиир саҥа саха балаҕанын тутуута опыттаах уус мындыр толкуйунан оҥоһуллубут. Балаҕан иһэ сахалыы тыыннанан саха иһиттэрэ, чороонноро ону ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Иэримэ дьиэ хаһаайката удьуорунан бэриллибит иистэнньэҥ, онон икки өттүттэн удьуордаммыт аҕа уустара билигин сиэттэрин бүөбэйдииллэр, үтүөҕэ-кэрэҕэ уһуйаллар. Улахан сиэммит үсүһү бүтэрдэ, онтон ити первый кылааһы бүтэрбит бүтэрдэ уонна быйыл биэһэн биэс сааспытыгар уолбут Быыкаайык Макаров диэн киһи бэлэхтээтэ. Онон быйылгы дьылга үөрүүбүт улаатан олорор. Оттон Табаҕа биир эдэр ыаллара икки оҕолоох Мария Иван Бурнашовтар ИЖС программатынан уонна Ийэ хапытаалын сертификатынан дьиэ туттан 2011 сыллаахы киирбиттэр. Табаҕа бөһүөлэгэр гаас кэлэн ыаллар гааска холбононнор, ааспыт сылга Бурнашовтар аныгы ыал сиэринэн дьиэлэригэр благоустройство киллэрэн, бүгүн тыа сиригэр эдэр ыал сөптөөхтүк дьаһанан олороллор. Табаҕа хайдан эрэр, гаас игин киирэн олохтоох администрация гаас киириитигэр улахан көмө оҥорбута биһиэхэ субсидия эдэр ыалларга диэн. Онно хапсаммыт шөбааттык тобу гаазтанныбыт, гаражпыт иин барыта те биир туохтан турар хэп. Счетчикпыт барыта гаражка турар, дьэбитэ биир да счетчик оһохпут иин суох. Онон үчүгэй. Табаҕаҕа быйыл сайыҥҥы уу турбата тардыллан ыаллар араас үүнээйилэри, мастары, оҕуруот аһын, сибэкки кэргэтин хото үүннэрбиттэр. Кэнники кэмҥэ биһи табаҕабыт дьэ сайдан, гаас киирэн, суол оҥороннор, быйылгыттан бу быйыл бэс ыйыгар от ыйыттан уже водопровод кэлэн уунан туһанан олоробут. Онон дьэ оҕуруот, оҕуруокка, сибэккигэ то ууну дэлэйдик тутта туттан эрэбит. Кэлиҥҥи кэмҥэ дьон интернеттэн көрөн үөрэнэн араас малы-салы хото оҥорор буолбут. Уһанар дьоҕурдаах Алексей Бурнашов трансформер ыскамыайканы оҥорон дьон сэҥээриитин ылан, салгыы дьоҕурун сайыннарар баҕалааҕын туһунан кэргэнэ Елена Гаврильевна санаатын үллэстэр. Кини аҕа эһээтэ Кылыс Бүөтүр ааттаах уус этэ. Ол киниэтин үөрэтиитинэн кыратыттан уһанар иин буолан билигин холобур тыылары иин оҥорор урукку традиционный технологиянан. Бу курдук Табаҕа бөһүөлэгин холобур буолар ыаллара сөптөөхтүк дьаһанан дьиэ кэргэттэригэр улуус олохтоохторугар үтүө холобур эрэ буолаллар. Зоя Герасимова, Максим Никитин, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.